Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Romangun kini bisa diakses di website HKBP Romangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Romangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Romangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita saluhutna, adorang sotapuka parminggota, parjolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabe, martang yang mahita. Tapuji matuhata marhite bukuende nomor 72 ayat sada dohot ayat 5.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Songonondo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, ay na Roma na manondangi ho, jalaha muliaon ni Jehovah, besar di atasmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nama rasi roha. Hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di jauho kami sian haholomon tu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sarajai tondim na badiai mahami, asalam gandaha porsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlindang binahen ni portibion. Asa sahat kami, rabdohot akan aporsea di guarmu tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu parjolo dung Epifanias, ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manangaha na di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tungga besi sombaon manang sioloan. Dia dolapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangidu hango luas yani, jala dang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan hahomiton, ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin.
Hatopoti madosatta tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para sini roha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh, jaladangadong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam. Alani guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabege mahata ni baga-bagani debata, taringot tu hasesaan ni desata. Songonod do pagkaholongin di debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na seleleng-leleng na di ibana, hasangapom ma di debata na di ginjang. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Epifanias, imas yang Jesaya 43 ayat 1 tu ayat 7. Margati soring mahita majahasa di ayat parpudi rap mahita majahat. Alai anggonuaeng songonod do hatani Jahoba si topaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel. Unang ho mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujau goarmu, au napunaho. Ay molo di bulus ho ay, dungan mo do ahu,
manang ditari-pariho akapatang ay, dang ubagan na ho. Tuksura pemardalan ho di bagasan api, dang masokonon na ho. Jaladang gorho bahenon ni dilan ni api. Ai au do Jehovah de Batam, nabadia ni Israel si paluaho. Nungga pola huleo misir bae perdengganamu, kus dohot seba sikatmu. Di bahen na arga doho huida, marmulia jala ahu maka holongi ho. Jala hulehon jolma sikatmu, jala aka bangso sikat ni toding. Unang homa biar, ai dongamu doau. Paro oku mapinoparmu sian habis saran, jala papungoku ho sian hasundutan. Dohono kumatu utara, paulak dohot tungdang sina, unang tiopi. Togihon ma aka anakmu sian nadau dohot aka borukku sian ujung ni tanoon. Ganup jolma naung mampargoarhon goarhu, jalan naung hutopa bain hasangapoku, naung hujadihon ro di naung hubaen. Ima sahatna, martua ma akka na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amen. Taha tindak kom maha porseotai, songon nahitan tindak kon nidongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panghuan ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubana toru ding tanom. Lamulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tisamun debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana kai mamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada haria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot diangaluan nasora suda. Amen. Horas.
Tabegema tikting dihuriatta HKBP Romangun, Minggu sia Januari 2022. Tikting Parjolo. Parmingguan dihuriatta HKBP Romangun. Parmingguan sadarion Minggu sia Januari 2022 di Patupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 30 dohot pukul 10 sia wib, dohot haton tuan sada, daya tampung di gereja ta holan 450 halak di Ganup Parmingguan. 2. Ruas nanaeng marminggu nunga manjalo vaksin paduaon. 3. Andorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marite tatap muka dohot live streaming. Ruas Nabaru. Minggu sadarion tajalo dogabe ruas Nabaru di Huriata Ima Sada. Keluarga Agustian Robia Tua Suryana Sigalingging. Dorma Tua Rosalina Boru Sianturi. Rap dohot sahalak Yanakon Nasida. Rosian Gereja HKBP Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto Medan. Alamat Jalan Kayu Pitu nomor 20 Tolu, Kayu Putih Pulau Gadung Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Jusuf M. Suburian, Rosiana Arta Uli Borusiaan, Rabdohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian Gereja HKBP Resort Paranginan Humbang Hasundutan, alamat Jalan Pulau Sirit Timur Tolu nomor 34, Pekayon Bekasi Selatan, Wik Duren Sawit, Jonjong Mahamu. Saya di pasu-pasu tuata Mahamu, gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni Huriata, tarul mobi di Joloni Tuhata, Hundul Mahamu. Ruas Namonding. Nah di hari Senin, 3 Januari 2022, nunga jumulo monding sahalak ama ruas ni Huriata, Pandapotan Hutayan, umur 62 tahun, Hinabaluhon ni Inata Mariati Boru Panjaitan, alamat Jalan Hanuar RT Walu RW 06 nomor 20 Tolu, Kampung Bojong Pondok Lapa Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Kemudian hari Rabu 5 Januari 2022 di TPU Menteng Pulau Jakarta. 2. Nah di hari Selasa 4 Januari 2022, nunga jumulo monding salak ama ruas ni Huriata, Bungaran Lamhot Saragi Tambah, umur 60 tahun, tinading ni Inata Mariati Boru Rumapea Nahinan, alamat Jalan Kampung Pertanian Selatan RT Sia RW 0 Tolu nomor 16, Klender Jakarta Timur, Wik Kampung Pertanian. Kemudian hari Jumat 7 Januari 2022 di TPU Sandiogo Hill, Karawang, Jawa Barat. Tolu. Nah di hari Sabtu 8 Januari 2022 nunga jumulo monding sahalak amaruas ni Huriata, Kasiaman Monang Harianja, umur 82 tahun, tinading ni Inata Devina Boru Samosir Nahinan, alamat Jalan Pemuda Asli 2 nomor 80 Tolu, Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Udiana di Bonapasogit Huta Bayu Tanah Jawa Pematang Siantar. Tambahan yang sakit, Yohanes Leonatan Idotua Aritonang, umur 2 bulan, Wik Kayu Putih Kapling Pori, dirawat di Rumah Sakit Jantung Matraman. Tuhatama na manglehon pangapulion dohot ago di keluarga nama setahuni. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debata ma aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bayan sangap di guarna. Songonima tikting di Huriata minggu sadarion. Horas. Oh
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Damini di bata na sumurung sian salhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita salhut na horas ma dihita. Ala suasana tabaru dobe di tonga-tonga ni huriata nang partikian na di palumeo debata dihita dohonon nami ma tuhamu ama nami na nami hanggi iboto nami selamat tabaru ma dihita saluhutna hatan di debata na mamakulingi hita di bagasan mingguta sadarion Minggu Parjolo Dung Epipanias, ima natar surat di Evangelium Lukas bidutolu, mamuka maisian ayat 15, ro di ayat 17, dungi udut muse ayat 20 sada, ro di ayat 22. Evangelium Lukas bidutolu ayat 15, ro di ayat 17, Udut Muse ayat 20 sada ro di ayat 22 songonom mahata ni debata natar surat disi tapai tiup madi bagas sarohat tabe managam-nagam do bangsoi diripu be di bagas sarohana taringot tu si Johannes atik beha Kristusi ibana gabe dialusi si Johannes manasida saluhutna Ahudo tutu madidihok kamu dohot aek. Alai naroma nagumugo sianahu. Nahurang tamado ahu marharhari talini sipatuna. Didihonon ni ido tuhamu todi parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran payasonna ma pardegianna. Papungonna do emena tu sopona. Alai tutunungonna do hurakami tu api naso ramitop. Alai uju tardidi natoropi saluhutna. Gabe dohok ma Jesus tardidi. Jala dina martangi yang ibana mukap malangit. Jala mijur mato di parbadia tu atasna marupa songon darapati. Jala masama suara sian gijang songonon. Hodo anakku hahulongani lomodo rohaku diho. Ima sahatna. Di hamu amanami inanami nang dihita salut na di tonga-tonga ni partikiata nuaing ragam do nagabe olomu imitasi penampilan ni jolma. Sia sudi olodo inai asabaga kau inna ipake mahorung-horung na iripu halak ma situtu mas ala ni belgana jago ni na taon na. Apa mekel mai ibadah bagas rohana. Imitasi dui. Siam manggadua do hutu hori inna. Itu hormatas na baga. Imitasi dui. Untuk menentukan keaslian sesuatu, rekordo di bagasan ngoluta kejelian. Ikut teliti, ikut takas, ikut manat. Ai sa rumadok manat asa unang tarrobung. Takolak kejelian panadaon
Karena serupa tapi tak sama, pasti ada beberapa bagian dari bagian yang asli itu yang menandakan dia adalah asli, dia tidak asli. Adong do tada-tadana. Natutudo asli i manang dang, manang imitasi. Molo nunga ditadai, botoon nama, oh nyo tutudo asli i. Si godang harga. Alai, molo di bagasan ngoluna ditadda, dang asli, totu malat maibana. Isoppe marhite hata ni debata sadarion mamakulingi hita. Taringot tu anak ni debata na di baga-baga hod debata nagabe halua untuk saluhut bangso. Dibuka do marhite ayat 15 on didok marhite hata managam-nagam bangsoi di haroro ni Kristus Yesus. Ati Kristus idui diri punasida ma si Johannes padidi Kristus. Alapa jauh ni si Johannes nama dok hamubau ni roha hidup dalam pertobatan. Karena pengalaman-pengalaman lama di dalam kehidupan bangsa Israel yang tidak hidup dalam pertobatan adalah hukumnya pembuangan. Nunga dihilala nasida boha hacit ni natar buang. Nunga dihilala nasida boha hacit na alani pakor dosa di bagasan nguluna. Diri punasida odo hape mungkin si baluai. Odo hape mungkin mesiasi. Alayahan na terjadi. Adong opak poin na naingi dauta marhite hatan ni debata. Sederion. Naparjulu amanginang. Marhite kejujuran di patakas. Di babua si Johannes taringot tu dirina. Nang taringot tu si palua. Adong dok kesempatan memanipulasi keadaan partikian di bagasan diri ini si Johannes. Alaidang dipakai ibana kesempatan partikian ini papurnako dirina. Dang dipakai ibana kesempatan ini pabotohon audui asatoro palap menyanjung. Asatoro palap pasangapon ibana. Ali jujur di ibana. Memang di dalam kehidupan kita seringkali mengatakan kesempatan datang hanya sekali. Untuk itu pergunakanlah kesempatan. Kesempatan nadia do naboi pakai otak. Kesempatan untuk menipukah, memanipulasikah? Itu yang kita maksud. Atau kesempatan menyatakan kebenaran identitas orang percaya. Tutudo ngoluta dipatari pardebata tu tahun naik baru, tu partikian naik baru merupakan kesempatan. Alai kesempatan nasongo dia do. Tiruan dibahen si Johannes tu hita amanginang. Berkata jujur, berkata sebenarnya, berkata sesungguhnya. Walaupun ada keuntungan yang seharusnya dia dapatkan, tetapi dia tidak mengambil keuntungan itu. Atau mana kita manginang, gok do partikian kesempatan di bagasa satau bulonon naro socon di jolut tahaduan. Jujur do hita manang tapake do partikian ni paburnako dirita
Di bona ni taonon, di paingot tita. Di tikina berdabu-dabu do hita lupa de batak. Asa manat tita madalani ya partikiano. Napaduahon, di pabotohon si Johannes ibana nang taringot tu Tuhan Yesus marhite aka ulaun. Yohanes menjelaskan apa yang menjadi pekerjaannya, apa yang menjadi pekerjaan Tuhan Yesus. Marhite tadda, ima padidion. Di pabotoho si Yohanes do, marhite turpukon. Ia au madidi marhite aek. Alai naro dipudikon, naro mangihut madidi marhite todi dohot api. Marhite todi dohot api. Patuduhot disi dang dia nahula honon. Itapajouon ni pertobatan do. Alai naro dipudikon ubal kasieni dakolan pertobatan, dakolan hamu bau ni roha. Alai laus disido haluaun na nilehonna hatauon na dipatupa di bagasan nguluta. Marhite padidion nabadiai dindongani to di perbadia dohot api. Baptisan. Molo baptisan taida ma amanginang ahado pangatu sion ni baptisan. Sian rom bidonom mamuka sian ayat tolu. Rom bidonom ayat tolu dibuka isi sahat rodi ayat walu. Naso diboto hamu doon sudi hamu nasa naung tardidi tu bagasan Yesus Kristus. Tu bagasan hamateanna do hamu tardiri. Asa merua, asa merngulu naik baru hamu. Asa merua, asa sakabona hamu doho Kristusi. Molo nunga sakabona dohot hamateanna sakabona nang dohot hayonna. Menjadi jaminan hidup kita. Sementara Yohanes tidak sampai ke situ. Hanya panggilan pertobatan. Ubalga. Jala dipatudu si Yohanes muse patutoru dirina. Merendahkan dirinya. Makar hari tali ni si patu na peau. Unang maju amang inang. Makar hari. Molo makar hari tali sepatuna muduk kita dungi maniup patna na kotor do dia. Unang majo sahat tuna maniup na kotor. Muduk pe ulu do hita. Sejojot do masa hata nama dok. Tutudo mamora hamu. Alai sumurung au. Otik. Tutudo pistar hamu. Alai upistar au. Otik, tuturo jago hamu, alai jago au. Otik, malu colma, bangai tungadul. Orang pandai menyanjung orang lain, orang pandai mengangkat orang lain, tetapi dia masukkan tentang keberadaan dirinya. Tetapi Yohanes tidak demikian. Dia benar-benar merendahkan. Dia benar-benar membuktikan bahwa orang yang dibaptis di dalam Kristus Yesus adalah orang-orang yang imannya tidak tauratis lagi, tetapi iman keselamatan oleh anugerah. Dang ditoru ni patiki beibana. Dakka porsiaon na ditoru ni patiki alai ha porsiaon marhite asini roha ni debatama jalo onna. Karena padidion
na dipatu pasi Yohanes masih bersifat Tauratis, patiki, unang ikon. Alai molo nunga di bagasan Kristus Yesus. Asini rohado jalo ota. Hala naung tardiri di bagasat to di perbadia. Maka tidak kon hasesaan ni dosa. Adong marsi gorgor di bagasan rohana, laho maka tidak kon taringo tu hasesaan ni dosa naung ni jaluna. Marsi gorgor di bagasan rohana dak soboti hatani debatai alai balik samarua. Barita hunun nama haluauni. Odo amangi nang dijauhi ta. Dung dipatari pardebatahi ta. Tu tahun 2022 on. Unang so boti hatai naung tajalo. Iko si songo si Paulus do. Di bagasan nguluta. Maru tangau molo so hubari tahun hatai. Bagaimana kita menepuk dada kita mengamini jika tahun ini, tahun yang diberikan Tuhan dalam hidup kita, kita tidak menyampaikan satu kata pun tentang keselamatan Kristus bagi keluarga kita, bagi orang di sekitar kita, utang kita yang paling besar. Maru tangau, moloso hubari tahun, hatai. Iru benar diuruti debata asata bari tahun. Tada naung terdiri hita. Tada hala na terdiri di bagasa to di dohot api ima mampu manesa dosa. Mampu mengampuni. Mampu menerima orang lain. Jangan dombe rohana sai marsi gorgor di bagasan ngoluta. Nunga tahu tu tahun margati di bagasan rohata tanggal honna buruki. Saya tadok mangedehon dang salputan na buruki alai rohana tetap buruk. Alaha marsi gorgor. Satu nama de so bui lupa honokku na binamida namuse agu yamang. Habe saya tadok marhua amanginang nang salpu tahun naburuki salpu masude alai saya suan di bagasan roha halak na tardiri di bagasan todi dohot api bohado songon api nama bakar. Gabe tasik dui tanggal dui tarbakar dui suang songoni nang di bagasan nguluta talakaho taunon tatanggal hon alamulo saya tabuan ya mang hita sendiri dona lem tuki halak na tardiri di bagasan todi dohot api ima halak na mampu mananggalhon kebiasaan lama. Kebiasaan lama. Saya dijauh hita marsormin di bagasan nguluta. Puasa marsormin asa tatada ise dirita, ise hita, ahado hasomalata. Tanggalhon hasomalan nasodenggani yahi nadumenggat tujulanon. Napatuluhon marhite hata ni debata didok ulau ni Kristusi imana didok di ayat 10 pitu di tangan nado purpuran payason nama pardigianna papungon nado emena tusopona alai tutungon nado hurak kami tu api naso ramitop. Amanginang maoldo
luluan nuaing purpuran, tampian, aduri. Anggona netumua pasti tahu itu. Anggona poso ngamaul alaha tatuhor boras molo najolo begitu hasil panen dijemur kering. Setelah beberapa hari dijemur kering dibawa ke kilang padi untuk menanggalkan kulit padi. Habis itu disimpan di rumah baru ditampi. Atau hasil panen itu juga begitu dijemur nampak mana yang berisi dengan tidak berisi dituangi. Kadang ada yang mengkipas. Setelah itu juga ditampi lagi supaya untuk menanggalkan mana yang berisi atau enggak. Ima purpuran. Ada dong dia nama dok aduri. Adong wadok tampian. Molo nuaing adong na bulat, adong na petak. Ahado hagunaan na. Molo di Jakarta na sarong gilingan. Tatuhor boras saya mangihut ma rihit. Pasir. Bentuk batu. Ya ado iba manuhor boras na julu tiki doli-doli. Ni tampi mai dapat masong beling-beling kaca pasiri. Ahama musei monis. Dan ibu tu napo soate monis. Baru bapa. Ingat tamu dope monis. Yang guna po soate dok monis. Apa monis? Ina es manisnya. Ina buse. Ima boras nagiling-giling ujung-ujung di borasi. Biasanya tu pinan lubu do mulo so dipakai be. Mulo so dibubur. Ahama muse lakat ngemi saya urung do bongkol nang pudi. Tapi tujuannya apa? Untuk mendapatkan kualitas terbaik. Yesus akan memanggil kita di dalam kehidupan kita jika kita diketemukan hidup dengan kualitas terbaik. Untuk itu bagaimana kita hidup dengan kualitas terbaik? Waduh ngulut tahun, ngulu na dijupangi di bata merite kualitas terbaik. Purpurat di bain ibana. Asa habangi, nasodinggani, dungi tutungon nama. Bapak ibu saudara-saudara yang terkasih, jalani hidup Anda dengan kualitas terbaik saat ini. Kita akan tahu kualitas terbaik itu jika kita benar-benar berjalan bersama Tuhan. Boto otta kualitas ngulutta nadumenggan molo mangulu rabdohot Kristusi hita. Napaupaton didok di patuduma taringo tu hadirion ni Kristus anak ni debata. Jala mengajari kita maka tidakon Kristusi anak ni debata. Amang inang tang jolma maka tidakon Kristus anak ni debata. Mari kita perhatikan ayat 21-22. Bukan manusia yang di bumi ini, bukan manusia yang ada di sekitarnya yang menyukai dia, menyatakan Kristus anak Allah. Tetapi siapa? Allah sendiri yang menyatakan Kristus adalah anak Allah melalui Roh Kudus. Alai uju tardidi na torobi saluhudna gabedohot ma Jesus tardidi. Jaladina martangiang ibana mukap malangit jalami jurmato di parbadia tu atasna marupa songo darapati jala masa masuara sian gijang songonon odo anakku haholongani lomodo rohaku diho odo anakku
hahulongani lomodo rohaku diho. Kita lihat itu. Capek kita berdebat tentang keberadaan Kristus sebagai anak Allah. Ala sejok do diperdebatkan. Molo Kristus anak debata isi bidanna. Bahas situasina on dia. Yang menyatakan Kristus anak Allah itu adalah Allah sendiri. Ai sarupa doi songono namanginang. Nakin pinuka taringo tu imitasi. Jadi molo taringo tu imitasi, molo adong sipatu, umpamana sipatu krokodil, adong do na imitasi, adong do na asli. Roma pabrik di ida maun, mapungu mapiga sipatu merek krokodilon. Roma pabrik madok. Ini asli, ini imitasi, ini palsu. Ragu dope hamu nanidok parpabriki. Molo didok parpabriki, ini asli, ini imitasi. Disipatui, dihamu amanami. Molo manur sipatu hamu, rona punasa pabrik krokodili madok, ini asli, ini imitasi. Mana kainanami manur tasamu didok ini asli, ini imitasi. Ragu dope hamu di statement nasida. Tidak. Kenapa? Gak mungkin dia mau rugi. Kan itu pertama. Pasti dia akan menyatakan suatu kebenaran. Nunga debata ama madok anakku, hahulong aku. Ragu dope hita taringo tu hadirion ni Kristus anak ni debata. Nunga debata sendiri pabuahuni. Ikon marhua du hita amit tonotta jala hati dakonotai taringo tu hadirion ni Kristus. Jala dido debata hahulongani lomodo rohaku diho. Lomodo rohaku diho. Amanginang molo lomodo rohani unang tapake pikirata madok. Molo lomodo rohani debata di bana di anakna. Ay buasay ko mate. Buasay ko tersilang. Ay molo lomodo rohani debata ay holan elugu ni tangan ni debata ipe ngamar ragia ni. Akamusi ngamalua molo didok lomodo rohaku di ibana tentu namardalan masakap ni debata marhite ibana. Kita menjadi anak-anak Allah yang dikasihi Allah, di mana rencana Allah akan bekerja melalui kehidupan kita Bapak Ibu Saudara-saudara. Rencana Allah akan bekerja di dalam kehidupan kita di tahun 2022 ini. Untuk itu, mintalah kepada Tuhan penyertaan, kekuatan, pelayakan di dalam rohnya yang kudus. Karena kita hidup saat ini hanya karena anugerah Tuhan. Atau amanginang tapake mapartikian na dilihat debata, maka tidak kon ibana anak debata, dang mangai tungadul, dang namangai tu diri, hati dakon pabotohon marhite aka ulau do partikian, marhite na patadahon taringo tu hasesani dosa, pabotohon dang na mangulu di bagasan tauratis behita, alai mangulu di bagasan anugerah, mangulu di bagasan saling mengampuni, mampu menadikon kebiasaan lama tada naung tardidi hita di bagasan Kristusi. Didongani debatama hita salutna madalani partikianon marhite nasai mangasahon guarna nabadiai. Amin.
martangnya kita. Mauliate ma ali Tuhan pardenggan basa na marmudu-mudu ngolu nami jala patauhok kami mamulus partikian jala nunga di patari parhokko ngolu nai baru tahun nai baru di bagasan ngolu nami di pasunggul hokkodo tuhami marhite parmingguat tikion parsauran di bagas jorom manada anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus ibana do anak ni di bata tang siat diri nami huhati dakko kami alai hodo Tuhan nama katidakko taringo tuhadiri oni Kristus pakai mahami papatarhoni marhite namardenggan marhite naung majalo hasesani dosa haluaun dohot asini roha asa mangulu hami di hari-hari na liami marhite ngulu na marseret roha debata pardenggan basa hubak kami ditangyang nami akaulau nami siap hari pasu-pasu ma Tuhan patau hami mangula hobartulomo ni roham patau hami mangulu di bagasan haluau nasiakko pasu-pasu akayanakon nami namar sikola na mangalului parkarejoan na mangalului rokap nasida patongon matuhan akan adinggan tujuan nyarion tarlumobi di tahunon asa dapotan lasni roha nasida marhite parsikolana marhite parkarejoanna nang marhite rokap gabe tabba lasni roha nami pasu-pasu Tuhan akan tutua nami lansia na sudah gugu na sopot somarama na di bagasan habaluon dongani manasida saile homma gajang niur homa na manukoli nasida nang na di bagasan habot ni rohape ale Tuhan Jehovah tukoli na di bagasa pergumulan dohot habot ni roha unang loas nasida sa itu matangis alai tiop gomos nasida asa unang tinggang hapor siauna balik salam marsihohot tuho di keluarga na menghadapi persirangan siala hamatian pos dorohanami lehonomu sadani roha nanihot di bagasat todim todi parbadia asa masiapulan nasida hubak kami di ruas ni huriam napeak di rumah sakit manang di bagas nasida siala parsahiton pasu-pasu manasida pasu-pasu nasa ubat na ipangan nasida tarlumobi di anak konami Yohanes Leonatan Idotua Aritonang ina nami nyonya siani parboru si hobing Edison Hutapea Reynaldo Aritonang Regina Tumanggor ina nami nyonya Hutabarat boru si majutak Untor Mulia Panjaitan ina nami nyonya TM Syahan boru si topul ina nami nyonya si manjuntak boru Panjaitan Oktaviani Hasian boru Marbun Tupal Nenggolan Beni Daniel Marpau, Nyonya si Marmata boru si Mangucong, Nyonya si Tua Marbun boru Nenggolan, Ferdinandus Tapubolon, amang si Tua SP Hutasoid, Lois boru si Regar, amang si Tua Heria Sutabarat, Nyonya si Ahan boru si Tanggang, Inang Florida boru Manalu, Las Maria boru Panjaitan, Naomi boru si Aturi, amang Andar si Dabalok, amang KM si Ombing, inang nyonya si Manjuntak boru Nabitupulu,
Dame Herlina Sinaga, inang nyonya Sintua Jenenggolan Borsilalahi, amang tepe Simanjuntak, inang nyonya tepe Simanjuntak Boru Napitupulu, inang nyonya Baster Manurung Boruaruan, maruhum tabunan, ali jahuba debata pardinggan basa. Tuhodo hami mangaluo saluhutna, naniae nasida siala ni parsahiton, asi maroham, surdukom matangamu nabadiai, apeho matu nasida, mangalehon hahisaron, mamasu-masu nasa ubat na dipangan nasida, pos dorohanami Tuhan, sakapmu do patuduhonomu, nadinggani tu nasida. Suang songoni nang keluarga pe, pasu-pasu Tuhan pargugui, makirim do pakko, dinapature-turehon amanami, inanami dohot yanakon nami, lehonomu do bohal ningulu nasida. Debata pardinggan basa, pasu-pasu, huriam HKBP, sian hatopan, nang distrik, nang resort, nang huriam marseda-seda, tarlumobi huriam HKBP Rawamangunon. Ihot masa luhut na akaparhubas ni huriam marhite todim. Asa marhubas mga sahoko. Di bagasa sada ni roha parsitutuon nasyako. Asa marsangap maguarmu marhite pakkubasion di tonga-tonga ni huriam. Tebata pardinggan basa, upasahat tami ma nang panggonggomi negara nami. Tuhoma upasahat tami nasida lehon habisuhon dohot biar midaho asa dibagasa koma nasida mangula-ulaon na jala marsitutu mabahen nadenggan di jolom. Mangasahon Kristus Yesus asi maroham dihami. Tangi homma tangiang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhanta marhite buku de nomor 696 huhut papungu peliak kita manginang.
Ade mahita jongjong salut. Tapasa mapeliata tu adu pani debata tapa uduk maruhata martangiang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silian lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasatami masian na nilomi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasea kami peleanon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mari hite-hite tordim. Asalam huta dahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliahate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na dibanagi jang sai pinarbadia magoarmu. Sai ro maharajaonmu. Sai saud malomoni roham dibanatongon songon na dibanua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hono na maraja Lord hamu di bagasan dame dohot las niroha, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Idopakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala di parsaur homma damena tu todim. Amin. Amin, amin, Di hamu amanami nanami ha anggido iboto nami. Kami sadok parhobas padita situa pemain musik song leader nang dohot multimedia. Madok tuhita selamat hari Minggu madihita saluhutna baik na di gereja nang nama dohoti live streaming. Tuhan ma masu hita horas madihita.